musical, creo que es un tekitl sobre todo este viaje.